Dzień dobry, tutaj Pingwin oraz Tomek. tak, zaprezentujemy wam dzisiaj, jak używać telefonu. Chyba nie jesteśmy żadnymi królami, żeby nie wiedzieć, nie? Dobra, no to tak, pierwsze co trzeba zrobić, włączyć go. Ja mam ekran taki, nie wiem jak wy. Tak, tapetę, jak jesteście debilami głupimi i nie wiecie jak tapetę zmienić, to zaraz pokazuję. I tak, wciskamy w guzik menu. Dajemy galeria, czyli tu. I mamy zdjęcia. Zaraz takie, o. Wyszło takie na przykład zdjęcie chcecie. Podajemy menu, więcej, ustaw jako tapeta, nie? No. I teraz sobie ustawimy gdzie, czyli na przykład o tu. I dajemy zapis. Zapisuje się. Kurwa, nie pokazuj twarzy tytułu głupi. Dobra? Okej. No i mamy to na tapecie, jak widzicie. O. Bla, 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 bla. Dobrze. Teraz jak ustawić hasło? Na przykład ja mam hasło takie. O. Dajemy tu i jakie mam hasło? Widzicie? Nie zgadniecie. Takie. I już mam. Dobrze. A jakie miałeś? A, jakieś takie dziwne, wiesz, sam nie wiem. No, ale jak ustawić? Menu. Na menu chyba. Włącza się gówno. Dobra, włączyło się. Ustawienie. Ustawienia, tak jak mówi. Ustawione. Lokalizacja i zabezpieczenia. Zmień blokadę ekranu. I dajemy PIN. I tam sobie Musimy pierwsze zmienić, wpisać PIN, a później wybrać zablokowania. Tak, właśnie dobrze, słuchajcie Domka. No i to by było na tyle. Jeżeli chcecie kupić Samsunga, to nie wiem gdzie kupicie, bo u mnie nie kupicie. Bo nie wiecie gdzie mieszkam. Haha, bardzo śmieszne. Dobrze, przepraszam, pokazałem moje oczy. Haha, nie no, sorry, oczy są tu, nie? Au, kurwa, wbijam sobie palec w oczy. Dobrze, no to by chyba było na tyle. Ja się żegnam. Cześć, mówił do was Pingwin oraz Domek. tak, do zobaczenia w drugim odcinku. Donek i Pingwin zaprezentują wam sprzęt 3 kropki. Nara ludzie. Marko. Juhu!